4:30 встаёшь, дома скотину накормил и бегом на работу. Тазьы котькуд нунал. Василий Максимов 20 ар ини Балезино ёросысь «Путь к коммунизму» эштосын механизатор луыса тырше. Уж дураз гажано адями. Возёслэн кивалтӥсез но Василий Максимовлы нимтулын гинэ вазиське. Ачиз механизатор сямызъя лякыт но востэм, ас ужзэ тодэ. Чапак али пудоослы сиён дасян вакыт, но возёсын котькыӵе дыре гурт уж тырмыт. Силос грузить кариськом, турын грузить кариськом, миксерить кариськом. Сюрес толалтэ, сюрес сузясько, тань таӵе дыръя тоже всё сюресъёсты, бетонкаос ваньзэ всё мынам сузяно. А так всё сиёнэн полностью ми выльиськом трактористъёсын. Аслэсьтым ужме мукетыныз уг вошты, мылкыдзэ усьтэ Василий. Уен-нуналэн фермаын. Элькунмылэн азьмуртэз данъялоз шуыса ӧз ик малпа. Мон, мынам малпанэ но ӧй вал, что мыным мар ке мед сётоз или мар. Ну, грамота сёто, мар, ну, ладно, мар, умой. Вроде сётӥзы дак, значит, ужасько, марасько. Уж бере механизатор семьяез доры дыртэ, сюлэмзэ шумпоттэ яратоно внучкаез. Гужем вакыт ваньмон дыр ичи. Соин буш дыр луэ ке, внучкаеныз шудэ. Ужез но семьяез люкыны уг луы, вера Василий. Вань шумпотонэз-куректонэз кинлы вералод? Нош та ужтэк улонме уг адӟиськы, шуэ со. Нош наградаез «За заслуги перед Отечеством» орден ужамезлы дунъет сётэм. Надежда Николаева, Вероника Ваулина, Елена Лебедева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Буквально день-два, ну, в понедельник уже поедете. Волнение есть всё ж таки? Да, конечно, у любого человека, наверное, волнение будет.